c'est d'ailleurs la maison. Ouais, parce que ça a l'air bien. Selle on ikka parem, näed. Iga kui kiida, jah? No, ei ole, jah? Vaat, Eesti mis, juba. Kõik nii jätab. Kurat. No jah, miks ma võtan üles, siis mul asjad. Vaadim see. Kurat. Tak, no što? Kõige kord on? Näh!